Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Desi Hermana. Hari ini saya akan membagikan resep cara membuat obat tradisional, obat batuk. Ini saya sudah siapkan bahan-bahannya, yaitu bahannya ada jeruk nipis. Di sini saya menggunakan 3 jeruk nipis. Kemudian ada air secukupnya. Jika kurang bisa ditambah ya. Kemudian di sini saya menggunakan jahe, bahannya disaring air lagi. Ini karena air masih kurang, saya tambahkan lagi ya. Jadi ini udah selesai ya di blendernya, semuanya bahan-bahannya udah halus. Sekarang tinggal kita saring. Aku siapkan saringannya dulu. Jadi aku adanya ini ya pakai alat yang ada aja ya, bebas. Ya langsung disaring aja gitu ya. Oke, jadi ini udah jadi ya obat batuknya. Jadi ini mau langsung aku minum aja ya. Jadi ini minumnya di pagi hari sebelum makan apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau teman-teman di rumah mau coba, langsung aja dicoba, bahan-bahannya mudah ya. Jadi ini manjur banget ya buat mengatasi sakit batuk. Oke, terima kasih semuanya. Assalamualaikum.
Buat yang suka video ini silahkan like dan jangan lupa untuk subscribe ya. Assalamualaikum.